Goruwa leç asé. Yáni goru híbare ke, yáni honó bolode héndilla dabai hábai faribó né ki ze? Híba jayes óibo né ze? Yáni kurban aite aite bolibálla re ze, yáni fitamin héndilla hábai faribó né ze? Assalamu alaikum. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tañí masalar kúlasa óiye, uggwá januar kinné kurban goríbálla, sóol ók otóba goru otóba moóic otóba uñth. Ziín loi kurbani gorón jayes, ze januar loi. Ehón íbare muthá gorón, kéttor hábai, gaa gusól gorái, dúai, cúndor lafan, otóba dabai tabai mari, indikcon mari, yáni ocúd tocúd hábaiyóre, endilla, inore ki hoó de, holdi moldi asé dóro na. E dóronor kissú hábaiyóre zodi muthá gorón, yián córan jayes né náki jayes no? Añí onorár muúntu añár báiye sual juab loi házir, فأقول بالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé, one 1 mac 2 mac agottún kurbani goríbálla uggwá januar kinnó, goru ók, sóol ók, moóic ók, uñth ók, ze januar gín loiyóre kurbani gorá za, kurbani gorán nan jayes córan. Endilla uggwá januar kinnó, íbare lalon falon gorón, cúndor gorón, íbare hábon, kéttor, tar baade holdi moldi, íbare gaa taa dúai don, yiánor mazé honó háraj nái, bolke afdol. Yián ekkán kurbani januar íba deite cúndor lage, endilla ekkán bála jinis, fosondida jinis, one Allar rastar mazé sodka dódde, yiánor mazé aró afdol, bála, oula. Mane Allar din ahkam zin asé, inore tui ehtemam goródde hotá yián buzá zaibo bolke. Wa amma ehónor hálotor mazé 1 mac 2 mac agottún leçá leçá januar ókkol kine, kiniyóre yad asé indikcon mare, indikcon mari tar baade asé íbare kurban aite aite ebbar muthá thakara gorí fele. Deite ebbare muthá endilla. Endilla goríyóre beca beci januar ókkol kurbanor thaimor mazé besa kina goré. Leça leça osta osta kinne, mohónga mohónga besibo, kurbanor thaimot muthá goríyóre dabai mari. Bittá hotát, هذا لا يجوز يا إخوان. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من غشنا فليس منا." العياذ بالله. Rosul sallallahu alaihi wasallamor dinot uddá no hoó, "من غ فليس منا، من ديننا، من شريعتنا." Córiyotor mazé nái hoó de, honikka zodi dókabazi goré, héyanot goré de óile. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم. Wadih ayat. Etolla zetará besa kina goré, ítara leça leça osta osta kini kurbanor thaimor mazé muthá gorí dabai mari mohónga mohónga beson, yián córan najayes. Wa amma one góror mazé kurbani goríballa uggwá januar íba leça mikká dóro, íbare kéttor hábon, íbare gaa taa dúabon, yiánor mazé honó háraj nái, bolke afdol wa aula. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab wadih. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.